Манчаары оонньууларыгар хотугу многоборье икки көрүҥҥэ уонна ат сүүрдүүтэ тэриллэр ипподром күрүөтүн саҥардыыга Таатта эр дьоно турунар. Ыам ыйыгар Ытык Күөл тэрилтэлэрин эр дьоно эмиэ субуотунньугунан баҕаналары хатырыктаабыттара. Саҥардыллар ипподромҥа биһиги Тааттатааҕы устар бөлөхпүт сырытта. Манчаары оонньуулара чугаһаан билигин Ытык Күөлбүтүгэр туттуу, хаптыы, мааны. Тэрилтэлэр субуотунньугунан бөһүөлэк көстүүтүн тупсараллар, спортсменнар оонньуу кэмигэр олоруохтаах дьиэлэригэр бэлэм чэрчитинэн эмиэ үлэ үгэнэ. Саһыл уйалааҕынан биллэр ипподрому эргиччи күрүө-хаһаа тута Ытык Күөл тэрилтэлэрин эр дьоно тахсан күргүөм үлэни өрө туттулар. Бүлүүттэн төрүттээх Александр Ефипанов 2009 сыллаах ыытыллыбыт Манчаарыга эмиэ маннык бар дьон күүһүнэн үтүмэн үлэ барбытын кэпсиир. Ол сыл мин сэттис көрүнэ сылдьыбытым. А так онно уллаҕына туох мостовкаҕа үҥкүүлээбитим. Ардаханныгар. Онно эмиэ туох этэ. Маннык эмиэ үлэ хамнаас ынырык элбэх этэ. Тааттаҕа эмиэ билин оннук үчүгэй. Күн аайы бу курдук субуотунньуктар буолаллар. Уолаттар үчүгэйдик үлэлииллэр. Манчаарыны күүтэбит, долгуйа. Ол иһин бу Тааттабыт улууһун туһугар үчүгэйдик үлэлии хамныы сылдьабыт. Тыһыынча миэстэлээх ипподромҥа күн бүгүн конюшня тутуллар. Күрүө икки хос буолуоҕа, ол эбэтэр тас өттө үс мас бүтэй, иһирдьэтэ сылгылары хааччахтырыыга туһуламмыт туорай мастаах буолуоҕа. Субуотунньук кыттыылаахтара ипподрому эргиччи бэриллибит сирдэринэн бүтэрэр-оһорор соруктаах тигинэс үлэни сүрүннээтилэр. Биирдики онну баҕанан иитибит, онтукабыт биһи бу эргимтэтэ быһа холоон ипподромут километр 600 буолба. 1600 буолар. Ол 1600 биһи бүгүн улахан аҥаарын бүтэриэхтээхпит. Онно туох туруппут баҕаналарбытын батын үс туорай гына маспытын хаайыахтаахпыт. Онон булаттан кэлбит тэрилтэгэ махтанабын халаяччыларыгар. Бу трассантар буолаха 12 туох метр буолуохтаах. Оны бэһээ ми көрбүппүт дорожнай дорожнайдар биһи Тааттавтодорбут Иван Бочунин бүгүҥҥүттэн хаалаан эмиэ дорожкатын кэҥэтэн үлэтин ыытар. Субуотунньук иккис күнүгэр ипподром күрүөтүн тутуутун түмүктүүр түһүмэххэ улуус нэһилиэктэрин эр дьоно турунуохтара. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Таатта.